Mayutambo ayllu qhilla phatachi mikhunamanta riqsin. Nakuna, papa, hawas, kachi, riwu, aycha, mati, zanahoria, siwilla. Wakichiyninqa kay jinamanta. Ñawpaqtaqa riwuta hank'ana chaymantaqa pillina. Hinaytawantaq mankapi timpuchina phatanankama. Phatasqaña kaqtintaq hatun chuwaman huch'ana. Sumaqta phatachina tiyan, kaypi kashan hinata, mana t'aqupachataqa. Chaymantaqa yakuta mankaman churana, mikhunata wayk'unapaq. Chay mankallamantaq q'uñikunata t'unaraspa chanta kachita ima churana. Aychatapis churallanataq mikhuna sumaq kananpaq. Chaymantataq papata hatun chuwapi allinta mayllana. Papata mayllaytawantaq rumi patapi chay maran nisqapi kay jinata ch'aqena. Chay papata ch'aqeytawantaq mankaman jich'aykuna. Uj chhikanta puquptinñataq qhilla phatachita mayllasqa churaykuna. Tukuy chayta ruwaytawantaq puquchina chayanankama. Chayasqaña kaqtintaq pampaman apaqana. Chaymantataq chuwapi qarana pacha rupha ruphallata mikhuna. Kay mikhunaqa riwmanta ruwasqa, chayrayku mana chinkachinanchischu tiyan. Chantapis qhilla phatachi mikhunaqa p'unchaypis tutapis wayk'ukunlla. Chayrayku mama, qampis tata, wayk'uy kay mikhunata, ama karunchaychu. Pacha.